Itaala Jesus nena. Itedhulula nena. Kombanda yevi kaku na kalako. Jesus sho ta popi ngeyi kutya longekidha egumbo lyoye, oshoka oto si. Eso ndi lya kutha po Petrus mwameme, inali kuta. Ombepo yoye, ombepo yandje ndji ya tulwa mungame, ya shitilwa mo kuKalunga, oyo egumbo lyandje tali popiwa kuJesus ndyoka olyo ndi na okulongekidha. Tii li longekidha ngiini? Etha oonkone, oshoka oto si. Etha oondjahi, ino lundila we aantu. Etha uunkolwe, etha oondumbo, ino kotokela we yakweni. Ino dhenga we aantu omitse kumwe. Etha uukaaleko moondjila nuungungulindjengo. Etha olwaambo e to landula Jesus. Etha uufudhime woye, hunga aavu, talaleka mbo ye na oluhodhi, hekeleka mbo ya pumbwa okuhekelekwa, galikanena oonakwiikalela. Galukila kuKalunga, kumagidha mbo ya hwateka. Olundji mbo ya hwateka, peha lyoku ya kumagidha, ohatu tameke tatu ulike nomilungu noku ya popila muuwinayi noku ya sheka. Longekidha egumbo lyoye, oshoka oto si. Ngoka e tonde mukwawo, oye omudhipagi. Ngoka ta ningile mukwawo iinima iiwinayi, oye omudhipagi. Nomudhipagi ke na omwenyo gwaaluhe. Longekidha egumbo lyoye, oshoka oto si. Opo wu ka mone omwenyo gwaaluhe. Ino tegelela ongula, lyangula ku li shi. Tameka nena, longekidha egumbo lyoye, oshoka owu na okusa.